Baştan şöyle gideceğim, geleceğim. Şu anda çekiyor. Elektrikli motorumuzun ilk test denemesi değil ama olsun yani. Hani şey inmedi. İndireceksin abi şöyle. Şu kolunla şöyle makinamızın aşağıya indiriyoruz. Şimdi oturdu, sistem oturdu. Şimdi sistem çalışacak inşallah. Çekiyor mu şu anda? Çekiyor. Ha, tamam. Kamera çekiyor ya Allah ya Bismillah. Çalıştırdın mı? Açık değil mi? Bak. Bu daha şeyi takmadı, alet tak. Aleti taktım çekmeye çekelim şimdi. Taksın bir. Yavaş hız yap. Oo, tamam lan. İşte.